Hector, agyamanak ha? Manipod inaklon ko ti panagayat mo idi balasang ken baruta paylaang. Nga aging ka ita, nga addan anak ta. Saan kalata nagbaliw? Ad-adda pay kit di anariknak ti panangilala. Kan bara ti panagayat mo kanya. Apay ko mga balbaliwag. Kat nakasasayat kamat nga asawa. Kan inati anak ta. Sikat inted tinabarso kanya. Tapno agbalin nga inati anak ta. Kan kabadang ko'y dibiyag. Hector, Dahil ito tilaglaki pa, Laida. Sana ti magbaligan ka. Kay kaya't ko na magsat ti angis ko. Ngam ti makaaramid iti may kaniwas. A kontra iti pagayatan ti namarsawa. nagasatak unay takaskan ka tinagbalin nga asawa. Adda butang, kan panagraem mo iti sasao ti Diyos. Kastak mat, Laida. Ay ayatan ka. Unay-unay. Ay ayatan ka mat unay-unay. Hector.